Amaziko angekho phantsi korhulumente anikezela ngeendawo ezikhuselekileyo kubantwana abalahliweyo agcwele qhu kwaye awasakwazi ukwamkela abantwana abancinci. Ukanti inkqubo yokunikezelwa kwabantwana kubazali ukuba babakhulise ibengababo ngokusemthethweni iAdoption xa sikhumsha isamisiwe kweli nanjengoko kusamiswe ngqi iintshukumo. Amakhaya afana nala anceda abantwana abangenabani kodwa ngoku aphelelwe ziindawo zokugcina abantwana nanjengoko isamisiwe inkqubo yeAdoption kweli ezimveku zafunyanwa zilahliwe kwizibhedlele zaseGauteng. It's difficult for us to take in new babies that's looking for placement. I do believe that local adoptions will start happening over the next few days. International adoptions are still on hold, which makes sense because of the travel restrictions. But our concern is that it could be that babies are staying in hospital for longer because they're not being able to be placed in homes. A lot of the homes we network with are full. Usara Femen ngomnye womama abangamashumi abakhathalela abantwana kula maziko. We are so happy to work with these babies, like to help them because they don't have mothers, no parents, no family, and us we are like families to them. Ukanti bakhona abantu abafaka isandla ukunceda eliziko lokugcina abantwana nanjengoko yehlile inkxaso-mali ephuma kwiinkampani zabucala. We've seen, unfortunately, a drop in donations from corporates, I suppose because most of them are closed, but it's been a real blessing for us that individuals are donating more than what we've seen in the past. Susela ukuvula kwalo eliziko iDoor of Hope ngo-1999 ngabantwana bayi-1709 abaye bafunyanelwa abazali leliziko.